Satellite, TV1. Kei te eke panuku te reo Māori ki roto i te Papakānui a Māui, arā Ahitereiria. He aha ia, ko te aromatawai, whakaako i te reo, Te Ataarangi. Nō nā marama tata nei i tū te hui whānui tuatahi a Te Ataarangi ki Poihākena. Ahakoa kei tua o te moana tāpokopoko a Tāwhaki, e mau tonu ana te wairua Māori ki roto i ēnei uri. Ahakoa kua wehe i te wā kāinga, kei te hiakai tonu rātou ki tēnei taonga a koro mā kui mā, arā ko te reo me ōna tikanga, ā, koira te take i peka mai wētahi o mātou ngā kaiako o Te Ataarangi ki te tautoko i a rātou. O ia rōpū Māori e whitu, kotahi o rātou kei Ahitereiria e noho ana, ā, ia tau kei te piki haere taua nama. He pērā hoki mō te hunga e ako ana i te reo i konei, neke atu i te 300 ngā tāngata i tae ake ki tēnei o ngā hui, te nuinga nō konei anō, nō Te Pāpaka Nui a Māui. He hui nui, E tika ana tātou kia whakahīhī, ā, kei te whakahīhī hoki au mō te āhua kawe o ngā, o te hunga nei i tō tātou reo i konei. Ka mau te wehi. Koinei te hui whānui tuatahi a Te Ātaarangi i waho atu o Aotearoa, ahakoa kei whenua kē pea te kaupapa, He ōrite tonu ngā mahi. E kore koe ki te Māori e pēnei muri ana. I te tīmatanga e kore au e mōhio ngā mea katoa, engari nāianei he māmā ētahi o ōna mahi. Kei te kitea whānuitia, kei te hiakai tō tātou iwi e noho mai nei i ngā takiwā. Nō reira, kāre pea he āwangawanga mō tērā. E hika mā, kei konei mātou e kōrero ana, kei konei kē te hihiri ki te reo nei, engari ko te hunga o te kāinga kei te āhua moe tonu. Ā, koinā tētahi o ngā āwangawanga nui, otirā ngā wero nui o Te Ātaarangi, inā hoki atu ki te kāinga. Ka māharahara ake au he aha e kore nei tō tātou reo e tino pēnei rawa te kaingākauhia e te hunga i te kāinga nā. Me te rākau kōwhai. Heoi, mō tēnei wā e tika ana te kī kua eke panuku te reo Māori, ko wai rā i mōhio i ngā rā o tōna korekore, ka tae ki ngā tōpito o te ao. Harikoa rawa atu. Kua whakawhānui tō tātou nei kaupapa whakahirahira nei e kīia nei ko Te Ātaarangi. Ā, ka tae, kua tae mai ki Te Pāpaka Nui a Māui nei, ki Poihākena nei. Koinei te kaupapa a Te Ātaarangi, ko te whakaoho, ko te whakatairanga i te reo i roto i ngā iwi Māori katoa ahakoa kei whea. E kore au e ngaro, he kākano i ruia mai i Rangiātea. Maiki Sherman, Te Karere.